Järgnevalt vaatame, kuidas hallata Reviti linke. Disaini vältel soovid sa muudatustega kaasas käia ja seda siis ka lingitud failide lõikes. Revit mitte alati ei uuenda sinu faili lähtuvalt lingitud failis tehtud muudatustest. Ainus kord, kui ta teeb seda automaatselt, on siis, kui sa avad oma projekti faili, siis sellisel juhul ka lingitud faili uuendatakse. Kui sa aga töötad Reviti samas sessioonis ja mõni sinu lingitud failidest uuendatakse, siis sa pead selle lingiga käsitsi uuendama. Ja sama kehtib ka konsultantide poolt saadetud failide kohta. Seega, kui konsultant saadab sulle uue faili, siis teosta sellega põhimuudatused, millest me rääkisime eelnevalt, taga, et see uuendatud fail kannab sama nimetust, mis ka eelnevalt lingitud fail, ja seejärel kirjuta lihtsalt värskema konsultanti failiga vana fail üle. Kui sa oled uuendanud neid faile oma projekti kataloogis, siis võid uuesti oma põhiprojekti jälle avada. Kui sa kasutad keskset faili süsteemi ja oled avanud lokaalse faili, siis sa peaksid koheselt peale lokaalse faili uuesti avamist ka sünkroniseerima oma sisu uuesti keskse failiga. See tagab, et keskne fail sisaldab samuti uuenenud lingitud failide infot. Üsna sageli võivad uued failiversioonid muutuda kättesaadavaks põhiprojektiga töötamise hetkel. Kui näiteks mõni teine kasutaja on uuendanud lingitud faile ja sünkroniseerinud need keskse failiga, siis sa ei näe uuenenud linke, isegi kui sa ise nüüd sünkroniseerid keskse failiga. Sa pead sama sessiooni käigus need lingid endale uuesti laadima. Töötades Revit platformil, see tähendab üldjuhul seda, et suhtlemine erinevate osapooltega kindlasti kasvab, sest Revit on niivis lihtsalt üles ehitatud. Seega, kui sina näiteks uuendad mõnda lingitud faili, siis palun teavita sellest teisi projekti partnereid. Sa võid selleks luua näiteks vaate oma projektis, mida kõik kasutavad, lisades sellele vaatele näiteks tekstilist infot ja seejärel seadistada see vaade lähtevaateks. Ehk siis kui teine partner töötaja avab oma Revit projekti, siis ta näeb koheselt sellest teksti failist, mida on viimati tehtud. Selleks, et lingitud Reviti faile uuendada, me läheme Manage paani peale ja siit leiame Manage Project sektsioonist Manage Links. Klik selle peal ja kuvatakse meile dialoog Manage Links. Siin ma näen kõiki lingitud faile, mida minu projekt sisaldab. Kui sinu projekt põhineb kesksel failil ja seda ei ole hiljuti sünkroniseeritud, siis kuvatakse enne selle dialoogi avamist lisadialoog, mis palub sul teostada sünkroniseerimine enne, kui sa linkide haldamisega alustad. Nii et paan Revit sisaldab meile kõiki Reviti faile, mis siis meie projekti on lingitud. Sa saad määrata, mis tüüpi see link on, ehk siis reference type on kas overlay või siis attachment. Nende kahe mõiste erinevus on sama, mis AutoCAD-is. Overlay säte tähendab seda, et kui selles failis arhitektuur on teisi linke, siis neid ei laeta, samas attachment, juhul kui arhitektuur failis on teisi linke, siis püütakse ka need laadida. Overlay sätet saame näiteks kasutada ka vastastikusel linkimisel. Näiteks mina kasutan arhitektuurset mudelit kui overlay. Samas arhitekt kasutab jällegi minu mudelit kui overlay. Selliselt me saame hoida all kõige värskemat infot erinevate osapoolte lõikes. Ja mõistagi me ei dubleeri ka faile. Iga faili dubleerimine tähendab seda, et me peame lisahaldamist ja lisakontrolli tegema, et millises failis on mingid uuendused tehtud. Ja mõistagi, kui arhitekt saadab sulle faili, kus ta on sinu mudelit kasutanud kui overlay, siis sa ei saa oma enda mudelit uuesti läbi selle sätte alla, ehk siis topelt infot. All vasakus nurgas Save Positions nupp. Seda kasutame siis, kui projektis on kasutusel jagatud koordinaadid. Ja kui sa nihutad oma projektis mingit linki, siis kuvatakse sulle vea teade või hoiatus, kus võimaldatakse sulle salvestada uus asukoht. Või sa saad kasutada seda nuppu Save Positions, mis siis samuti salvestab uue asukoha. Teised nupud siin all võimaldavad sul mudelit maha laadida, uuesti laadida või eemaldada Remove. Juhul kui sa kasutad nuppu Remove, siis lingi tagasi saamiseks Undo käsk ei tööta ja seega pead kasutama uuesti load käsku. Käsk reload from võimaldab sulle ka sama linki laadida mingist teisest asukohast. Ja lisaks sellele võimaldab see ka valida sul täiesti teise nimega faili sellele lingile. Kui sellest dialoogist korra välja minna, siis Reviti lingid on näha ka projekti browseris, Project Browser. Viimane sektsioon on siin Revit Links, mis siis kuvab kõik minu mudelis olevad lingid. Kui ma teen selle parema klõpsu,
siis ma pääsen ligi enamikele nendele samadele käskudele, mida sai näidatud ka eelnevas dialoogis. Üks lihtsamaid võimalusi, kuidas sa saad ühe konkreetse lingi kõiki objekte kasutada, on see, kui valid käsu Select All Instances. Kui Revit'i fail on lingitud sinu projekti, siis käsitletakse seda ühe elemendina, lingitud mudelina. Seega linkides arhitektuurset mudelit ei tähenda, et sul nüüd on näiteks kümned või sadu seinasid, uksi, aknaid sinu projektis. Seda mudelit näidatakse lihtsalt ühe lingitud tervikuna või failina. Samas sul on võimalus seadistada selle lingitud faili erinevate komponentide nähtavust ja mõistagi ka lingi kui terviku nähtavust. Kui su mudel sisaldab lingitud faile ja sa lähed dialoogi View Barn Visibility Graphics, siis kuvatakse sulle siin dialoogis päris lõpus lisabaan Revit Links. See baan kuvab jällegi kõik sinu mudelisse lingitud Reviti failid ja saad väga lihtsalt mingi Reviti lingi nähtavuse välja lülitada, kasutades vastavat kastikest ja vajutades nuppu Apply. Kui sul on mitu koopiat ühest ja samast lingist, siis kuvatakse neid üksteise all ja sa saad kasutada seda risti selleks, et neid näha. Lisaks sellele on sul võimalik sättega Half Tone muuta lingitud mudel väga lihtsalt hall toonidesse, selleks, et sinu enda poolt tehtud projekti osa paistaks selgemini välja. Juhul kui sa aga töötad vaikimisi Revit Mapiga ja sinu vaated Revit Map projektis on seatud kui mechanical või electrical disipliinidele, siis seda sätet Half Tone'i sa ei pea arhitektuursetel linkidel aktiveerima, sellepärast et Revit teeb seda automaatselt sinu eest. Ja seda nii arhitektuurse kui konstruktsiooni mudeli osade lõikes. Seega seda baani on väga mõnus kasutada selleks, kui sa soovid mingi lingi nähtavust kontrollida, siis see või välja lülitada. Ja neid seadeid, mis sa siin paika paned, on võimalik üle kanda ka vaatemallile View Template, millest on juttu olnud eelnevates videotes. Nüüd Veerg Underlay võimaldab sul lingitud faili defineerida selliselt, nagu projektis on paika pantud Half Tone Underlay seadete poolt. Lisaks sellele, et sa saad lingile kui tervikule paika panna erinevaid esituse stiile, saad sa teha seda ka üksikutele komponentidele. Vaikimisi Reviti lingi komponentid käituvad selliselt, mis on paika pantud sinu mingis vaates, ehk siis vaatele seadistatud seaded. Seega kui sa lülitaksid välja uste kategooria oma vaates, siis ei kuvata neid uksi ka lingitavas Reviti failis. Näiteks Model Categories, peidan kuva, Tours, Apply, siis ka lingitud failides see info peidetakse. Sama mõistagi kehtib ka erinevatele teistele ülekirjutustele, mis sa selles dialoogis oled teinud. On see siis joone paksus või värv? Ja seda sätet saab kontrollida dialoogis Display Settings by Host View, mis moodi kontrollitakse lingitud faili komponente. By Host View ongi see vaikimise säte, ehk siis kui ma enda põhimudelis lülitan välja näiteks uksed, siis see kehtib automaatselt ka Reviti linkidele. Me näeme, et see dialoog on üsna sarnane sellele, mis ka Visibility Graphic Override dialoog, kuid see kehtib siis konkreetselt valitud lingile, antud juhul siis arhitektuur. Esimene baan Basics võimaldabki sul valida, mis moodi mõjutatakse üksikute komponentide kuva. Valikud on veel lisaks By Linked View ja Custom. Kui sa valid sätte By Linked View, siis võimaldatakse sul valida lingitud vaade Linked View ja valides välja siit endale meelepärase vaate, kehtestatakse selle seaded ka lingitud failile. Segaduse vältimiseks tuleb öelda seda, et sul pole ligipääsu vaadetele, mis eksisteerivad selles lingitud failis, kuid sa saad mõjutada lähtuvalt oma projektist, kuidas seda lingitud faili näidatakse. Ja see võimaldab sul linki kuvada nii, kuidas seda selle faili originaali looja on näinud, sõltumata siis seadetest, mida me oleme paika pannud oma enda projekti vaadetes. Seega kui ma hetkel nüüd kehtestan By Linked View ja panen Apply ja OK, ja seejärel oma enda vaates lähen taas jällegi Tours reale, võtan nende kuvasid välja ja ütlen Apply, siis paneme tähele seda, et lingit faili juures uksed enam ära ei kao, taastan endis olukorra. Me ei saa loota sellele, et konsultandid kasutavad oma vaadetes täpselt samasid seadeid, mida meie oleme harjunud kasutama. Seega sul on võimalik valida siit ka custom ja peale seda on sul võimalik valida kõiki ülejäänuid alamsätteid. Siin ei saa sa valida mitte ainult lingitud vaadet, kuid sa saad määrata ka erinevaid teisi käitumismalle, kuidas linki kuvatakse. Sa ei pea otseselt valima lingitud vaadet, kui sa tahad lihtsalt kontrollida mingite üksikute komponentide kuva. Sisuliselt
custom valik ja siin tehtavaid muudatusi me saame asendada Visibility Graphics Overrides dialoogis olevate sätetega. Kui custom siin kehtib ainult sellele konkreetsele linkile, siis Visibility Graphic Overrides kõikidele linkidele. Ja nüüd, kus custom on valitud, ma saan liikuda ka ülejäänud plaanidele ja panna paika siin siis endale meelepärased seaded. Paneme tähele ka seda, et vaikimisi on siin need halli värvi, see tähendab, et ma ei saa muuta. Selleks, et seda teha saaksin, valin ma Model Categories sektsioonis Custom ja nüüd võimaldakse mul muuta neid seadeid. Saan muuta selliselt mudeli kategooriaid ja annotatsioonide kategooriaid, analüütilise mudeli kategooriaid ja imporditud kategooriaid täpselt samal viisil. Kuna ühe ja sama tegevuse saavutamiseks on mitmeid erinevaid võimalusi, siis teadmine, kuidas midagi saab teha, võimaldabki meil valida lihtsama viisi, kuidas jõuda soovitud tulemuseni peajoonise ja lingitud failide vahel. Sul on isegi võimalik kontrollida lingitud Revit'i faili töögruppe ja nende nähtavust. Kui sa aga saadad oma mudeli selliselt, et töögruppe automaatselt ei näidata kõikides vaadates, siis sinu konsultandid peavad nende nähtavuse ise eelnevalt sisse lülitama. Pane tähele seda, et antud dialoogis ma workset spaani jällegi ei näe, sellepärast et lingitud failis neid ei eksisteeri või neid ei kuvata. Kuid sarnaselt Visibility Graphic Overrides dialoogile, mis mul näitab workset spaani, toimub see seadistamine ka linkide juures. Kui need eksisteerivad, siis saan ma seadistada nende parameetreid. Tasub meenutada ka seda, millest me rääkisime efektiivse projektmalli koostamise juures, et kui sa soovid anda juba projektimallis mingitele eeldatavatele linkidele eelseadistusi, kas siis nähtavuse või miks mitte ka värvitooni osas, siis projektimalli sa ju tegelikult projektipartnerite mudeleid linkida ei saa, sest neid ei eksisteeri veel. Kuid mida sa saad teha projektimallis on see, et sul on võimalik Revit links alla talletada need erinevad linkid, eeldatavate nimetustega, mis on nii-öelda tühjad Reviti failid, mis sest, et sisu selles pole, aga sul on võimalik eelnevalt käsitletud dialoogide abil paika panna sinna tekivate mudeli komponentide nähtavus. Ja hiljem, kui sa lood nüüd selle projekti malli baasil uue projekti ja sa alustad tööd erinevate osapooltega ja need erinevad osapooled saadavad sulle siis oma faili, mille sa oled salvestanud enda arvutisse, siis sa saad selle nimetud tühja linki asendada sulle saadetud faili infoga väga lihtsalt. Sa teed selle tühja linki peal parema klõpsu ja ütled reload from. See võimaldab sul valida nüüd selle tühja linki asemel, mis tahes Reviti faili. Aga kuna sina oled seadistanud erinevad parameetrid sellele linkile, siis vähendad sa oluliselt sellega hilisemalt tehtavate tööde vajadust ja muutud jällegi oluliselt efektiivsemaks. Reviti dokumente saab väljastada väga erineval viisil. Sõltub see ka osalt sellest, millist printerit sa kasutad, millega peaks aga arvestama, et kui me printime oma joonised välja mustvalgelt ja meie mudel sisaldab halltoonis elemente, siis võib juhtuda, et meie printer lihtsalt ei printi neid välja lihtsalt nähtava hallina. Revit pakub sulle võimalust määrata, kui tumedana sinu lingitud failid printimisel jäävad. Selle seadistuse leiad sa Manage paani pealt, seejärel Additional Settings ja nüüd Half Tone Underlay. Selles dialoogis on sul võimalik lingitud failide lõikes välja lülitada niimoodi automaatne hall toon ja seda siis sättega, kus sa võtad ära linnukese Apply Half Tone. Lisaks on sul võimalik üle kirjutada joone paksus Reviti lingi juures sättega Weight ja võimalus on lisaks veel ka muuta joone mustrit. Pattern. Dialoogi allusas leiad sa Brightness sätte. Selle abil on sul võimalik määrata hall tooni protsendilise väärtusena ja kehtib see siis kõikidele sinu vaadetele, nii lingitud mudelitele või komponentidele ning ka sinu enda mudelitele ja komponentidele. Kuid märkuse korras tasub öelda kindlasti ka seda, et see säte lingi juures kehtib vaid juhul, mis on seadistatud half-tone sättele. Ja lisamärkusena veel olgu ka öeldud, et kui sinu arhitektuurne mudel sisaldab näiteks torustike, siis torustikele ei rakendata seda sätet brightness, kuna need ei kuulu arhitektuurse ega konstruktsioonilise kategooria alla. Veel kord, see säte mõjutab projekti kui tervikut, nii et sa pead selle seadistama või paika panema vaid ühel korral. Ja aitab see siis seadistada sinu dokumentide väljatrükkimisel just õiget või parajat halltooni. Alternatiiviks halltooni kasutamisele on printimise dialoogis võimalik ära muuta sul setup-nupu alt, et halltoonis olevad elemendid jooned asendatakse peenjoonega Zin Lines. Nii et kui sa ei leia parajat või sobivat halltooni väärtust, siis see on sinu päästerõngas.
Üheks oluliseks BIM lahenduse eeliseks, mille rolli täidab ka Revit platform, on see, et sa näed rohkem valminuna teisi distsipliine kui klassikaline tööprotsess seda vast võimaldas. Lihtsad töövahendid loomaks lõikeid ja vaatamaks mudelid 3D-s võimaldab sul teha kokkuvõtteid toimuvast. Ja seda siis mitte ainult sinu enda disaini lõikes, aga projektis kui tervikus. Üsna sageli ei ole aga sul võimalus projektis toimuvad muudatusi kogu aeg ruut sentimeetri haaval läbi ekseldada. Seetõttu ongi teatud mudeli elemendid, mida sa saad nii öelda järgida. Ehk siis tarkvara sinu eest kontrollib, kas nende elementide juures on toimunud mingid muudatused, mis võiksid mõjutada sinu enda disaini. Revit pakub seetõttu võimalust just nimelt monitoorida või järgida teatud elemente lingitud failist. Ja siin on tõesti rõhk sõnal kindlaid elemente või kategooriaid, sest tegelikkuses sa ju ei taha teada saada, kas arhitekt on mingit tooli või lauda nihutanud mõnda teise kohta või veelgi enam muutnud ukse värvitooni või materjali. Seega komponendid, mida saab järgida, on nii-öelda olulisuse tähtsusega, ehk siis kui neid muudetakse, võivad nad oluliselt mõjutada ka sinu projekti disaini, eriti siis projekti lõppfaasis. Arhitektuursed kategooriad, mida saab järgida koordineerimise käigus, on korrused, hooneteljed, postid, seinad ja põrandad. Need nimetatud elemendid on väga sageli ka ülejäänud komponentide hoidjad. Seega, kui sa neid peaelemente juba järgid, siis sellega liituvad objektid mängivad seda mängu kaasa. Revitis on järgimise töövahendid koondatud ikka Collaborate paani peale ja töövahend Copy Monitor. See töövahend võimaldab sul järgida lingitud faili mingit elementi, kuid lisaks sellele võimaldab ta luua ka koopiat lingitud faili elementist sinu oma enda faili. Kui sa oma malljoonist koostad, siis selles oled sa paika pannud juba mingid lähtevaated. Ja nendel lähtevaadetel on siis märgitud ära ka mingi standardne korruste arv ja korruste vahelised kõrgused. Need korruste arv ja korruste vahelised kõrgused ei ole projektist projekti samad. Seega peale lingitud faili lukustamist, mida me eelnevalt vaatasime ja ka tegime, järgmine samm, mille protseduuridega peaksid sa harjuma, on see, et sa alustad selle lingitud faili korruste järgimist. No mõistagi see kehtib nüüd rohkem arhitektuurse mudeli lingile, sest üldjuhul just arhitekt on see, kes määrab korruste vahelise kõrguse. Juhul kui sinu fail omab vähem korruseid kui lingita fail, siis sa saad kopeerida need lisa korrused ja seejärel neid järgitakse juba automaatselt. Selleks, et ma saaksin oma enda korruseid koordineerida lingitud faili korrustega, peaksin ma järgima järgmisi samme. Esmalt ma soovin näha lingitud faili korruseid ja need on nähtaval siis, kui ma avan kas vertikaalvaate või lõikevaate. Hetkel avan ma ühe vertikaalvaate ehk siis elevation sektsioonist. Võtan suvalise meelepärase vaate, noos. Ja nüüd suurendan mudelit selliselt, et ma näeksin korruste tasapindu. Paneme tähele, et mul on siin neid topelt. Ehk siis ma näen ühelt poolt nii lingitud faili korruste tasapindu kui ka siis oma enda faili korruste tasapindasid. Korruste tasapindade järgimiseks kasutan ma töövahendit Copy Monitor, mille ma leian Collaborate paani pealt. Objektide järgimiseks on kaks põhivõimalust. Üks siis lingitud failist, Select Link ja teine oma enda projektis, Use Current Project. Hetkel valin siis Select Link seade. Nüüd küsib Revit minu käest, et valigu ma lingitud fail, millelt soovin korruseid järgima asuda, valin hoone. Ja nüüd paneme tähele, et riba paani peale tekib uus paan, Copy Monitor. Juhul kui mul korruste arv minu projektis on sama, mis ka lingitud projektis, siis korruseid ma kopeerima ei pea, ehk siis copy käsk langeb välja. Küll aga ma tahan kindlustada selle, et minu korrused oleksid alati samal kõrgusmärgil, mis ka lingitud failis. Seega ma kasutan käsku monitor, klik nupul monitor ja järgmisena küsitakse minu käest lingitud faili elementi, mida soovin järgida. Antud juhul on lingitud faili korrused need parempoolsed ja sisemised on minu enda faili korruste kirjad. Valin lingitud faili korruse tasapinna ja seejärel valin oma enda failist korruse, mis peab hakkama järgima lingitud faili oma. Paneme tähele, et graafiliselt kuvatakse nüüd siin korruse nime all lisasümboolika. Täpselt sama ma peaksin tegema ka ülejäänud korrustega, ehk siis esmalt jällegi korruse tasapind lingitud failist ja seejärel minu enda failist. Ja veel kord, juhul kui lingitud failis eksisteerib korruse tasapind, mida minu failis ei ole, siis ma kasutan käsku copy. Tuleb tähelepanu juhtida ka sellele, et mitte alati me ei pea järgima kõiki korruseid, sest sinu konsultandi fail võib sisaldada korruseid, mida ei kasutata näiteks vaateplaanide loomisel. Seega järgimiseks peaksid sa valima ainult need korruse tasapinnad, mille põhjal soovid sa luua vaateid ja
mis tasapindadel sa soovid siis näidata mudeli komponente. Juhul kui sa kasutad copy käsku, siis monitor ehk järgimise käsk käivitatakse automaatselt. Nii et peale kopeerimist ei pea sa enam monitor käsku aktiveerima. Peale koruste koordineerimist klikid sa nuppul Finish. Nüüd on sul võimalik luua vaateid nendele lisa korrustele, mille sa koordineerimise käigus lisasid. Sul on võimalik kasutada copy monitor käsku ka osade map elementide juures. Kui sa klikid nupul Coordination Settings, siis siin all on sul võimalik seadistada, mis moodi map elementid kopeeritakse linkitud failist sinu projekti. Pane tähele, et sõltuvalt Reviti versioonist võib siin kuvatavate kategooriate arv erineda. Siin tehtud seadistusi on võimalik sul rakendada mis tahes linkile, valides see Apply Settings to hüpikust või teha kehtivaks kõikidele uutele linkidele New Links. Kopeerimise seadistuse poole pealt on kolm põhivalikut. Sul on võimalik elemente kopeerida grupi kaupa, allow, batch, copy. On võimalik kopeerida ühe kaupa, copy, individually. Või sul on võimalik ignoreerida kategooriaid tervikuna, ignore category. Juhul kui sa rakendad siin tehtud seadistusi uutele linkidele, apply settings to new links, siis sobitavuse säte Mapping Behavior on vaikimisi Copy Original, ehk siis kopeeritakse originaal. Kui sa aga valid siit välja oma projekti liidetud linki, siis on sul võimalik see valik siin ümber defineerida, valides Specify Type Mapping. Pane tähele, et nüüd kuvatakse sinu kategooria all lisavalik Type Mapping ja seeläbi on sul võimalik lasta kuvada esmalt, kas selliseid objekte üldse selles linkitud failis eksisteerib, kui ei eksisteeri, on see kass siin tühi, kui aga eksisteerib näiteks Plumbing Fixtures, Specify Type Mapping ja Type Mapping valik, siis ma saan linkitud failis oleva objekti asendada enda mudelis mõne teise objektiga või kopeerida originaal, copy original. Dialogi keskel nupud Linked Type ja Host Type võimaldab sul lasta kuvada tüübi parameetrid sinu poolt valitud perekonnale. Klik sellel, kuvatakse valitud objekti parameetrid. Sa ei saa teha siin küll muudatusi, kuid sa saad vaadata, kas see, mille sa siin valid asenduseks, on sinu jaoks sobiv või peaksid kasutama originaalvarianti. Väljun dialoogist kantseliga. Üks olulisemaid asju, miks ma kasutan elementide järgimist, on see, et ma tahan saada teavitus selle kohta, kui on toimunud mingi muudatus. Lähen sellest dialoogist välja kantseliga. Ja seda saab teha läbi töövahendi Coordination Review. Teisisõnu, kui sa uuendad oma linkitud faile ja seal on tehtud mingi muudatus, mida sa ka järgid, siis linki uuesti laadimisel kuvatakse vastav teade. Ja see teade omakorda ütleb, et Coordination Review käsk tuleb käivitada. Selle demonstreerimiseks ma sulgen hetkel enda projekti, salvestan muudatused ja mängin nüüd arhitekti, ehk siis võtan lahti enda projekti linkitud faili, arhitektuur. Siin projektis lähen nüüd vertikaal vaate peale, valin välja teise korruse ja muudan ära selle kõrgusmärgi, näiteks 4300, enter. Nüüd salvestan faili, save ja sulgen arhitektuurse mudeli. Avan uuesti oma enda projekti, kuhu on linkitud mul ka siis arhitektuurne mudel. Kuna projekti avamisel alati laetakse ka linkid uuesti ja kui seda linki on muudetud järgimise mõttes, siis kuvab Revit mulle vastava sisulise hoiatuse. Ja see hoiatus ütleb, et ma peaksin käivitama Coordination Review. Saan klikkida nupul Expand ja näha, mille kohta see hoiatus on tehtud. Sellest dialoogist ma võin mõistagi okeiga välja minna, kuid tasub meenutada, et Revit ütles mulle, et ma peaksin käivitama Coordination Review. Mitte keegi ei tee seda minu eest, mistõttu ma saan küll seda käsku eirata, kuid tegelikult peaksin selle koordineerimise siiski läbi viima, sest kui ma vaatan hetkel enda vertikaal plaani, siis ma näen, et arhitekti korrus ja minu korrus on erinevatel kõrgusmärkidel. Kui ma nüüd lähen Collaborate plaani peale, siis ma saan valida siit jällegi Select Link või Use Current Project. Kuna minul on seadistus defineeritud ainult linki ja minu mudeli vahel, siis hetkel ma saangi valida siit ainult Select Link. Valin arhitektuurse mudeli ja seejärel kuvatakse mulle lisadealoog Coordination Review, mis kuvab mulle muudatused, mida on tehtud ja mille kohta ma soovisin saada teada, kui nende objektidega midagi juhtub. Antud juhul siis korruste tasapindadega. Siin ma näen, et siis korrust on tõstetud 33 ühiku võrra, 4267, 4300 peale. Mul on neli võimalust, mida ma saan nüüd teha. Post
postpone, reject, accept difference ja move level proof. Kui ma valin postpone, siis see tähendab, et ma just kui lükkan selle tuleviku selle otsustuse. Ja seetõttu Revit hoiatab mind iga kord, kui ma selle faili uuesti avan ja link uuesti laetakse. Kuniks olen valinud siis siin teise valiku. Kui ma valin reject, siis selle juurde käib alati ka kommentaar, add comment. Ehk siis teisi sõnu, miks ma sellest muudatusest keeldun või tagasi lükkan. Ja kui ma saadan faili, kus ma olen siis keeldunud reject näiteks oma partnerile ja lisanud ka kommentaari, siis näevad ka nemad, miks ma ei nõustu näiteks sellega. Tihti peale valik reject tekitab jällegi omavahelise suhtluse erinevate osapoolte vahel. Ning seetõttu ongi oluline, et alati lisatakse kommentaar. Valik accept difference on mõistlik valida siis, kui see tehtud muudatus minu disaini ei mõjuta. No näiteks, sa võid ju monitoorida või järgida arhitektuurses mudelis mingit seina, et näha lihtsalt, kas see muudab enda asukohta või mitte. Ühel hetkel saad sa teavituse, et jah, seda seina on nihutatud. Ja võib-olla kas siis sentimeetri või millimeetrite võrra. Ja seetõttu saad sa vastu võtta otsuse, et selline muudatus sinu projekti ei mõjuta. Ja viimane valik on siis järgitava elemendi nihutamine või üldises plaanis kooskõlla viimine lingitud failis tulenevaga. Antud juhul siis on selleks korruse nimega roof nihutamine. Seega kui ma sellise valiku siit võtan, siis teeb Revit nüüd muudatuse minu eest peale apply nupu vajutamist. Enne apply nupu valikut on sul alati võimalik välja valida järgimise hoiatus ja klikkida nupul show, mis siis vajadusel valib välja vaate, kus see probleem esineb ja suurendab. Nüüd juhul, kui peale apply nuppu see tehtud muudatus oli niivõrd suur, et see mõjutab oluliselt sinu süsteemide paigutust, siis koordineerimise juures on võimalik ka tegevus tagasi võtta, kasutada undo käsku. Väljun sellest dialoogist okeiga.